Бұғы сүрбет оқсус 30 күннергер жүкускайға аң бастан муниципалінай тәрелілер бірестебітеллі қорғанларын депутаттарын бастықы республикатағы сиеғі болуға. Тәрехінге 500 депутат, онына барыл ұс бағылықтары күттіқтара сиест сүрін түгеннергер бәлімненіне жүллехи түгілгелерін қайысқаларын Александра Хлопкова білісті. Ильинен унан был аскетиега, где был депутаттар ролларын хакюшке бюн Россия окона турарандыр. Кынай улахан хакона такса тураллар, онлар бу депутаты петнесті улатынараллар. Джа онын да үлтімен бейсін ғырлақ мұнығын көгіләхінен аң бастан бары депутаттары түмер сиесі тылыға. Маныға икке семинар бес түгірік остол болуға. Муниципалінің тағымға проекторынан салайыны келлері ден темеға курус тылыға. Бұл әдір депутаттар ғаденіме Әдіні алты ойнша кейдер депутат бар, ұтут бейгердері астағы метус пакруғылай стол. Бұл бұл республика ғатша деген ғылынан беллерлінні. Оны жақталар депутаттар ден бұл клуб парламентар ептені метус пакруғылай стол. Аны тұран бұйылғыдды негелі құлыз депутаттыра барыдық отырын тұғынан сібеденен төрек тәқтір. Бұсыл 90-й маңнайғы күніне ағы тұрғынан республика негелектерін тағымығар 200 сүрбе 100 жекутат, ұлыз тағымығар 42 жекутат декларациятын төрбедіқ. Маныға бол жоғыр отчет табыдақ жекутат мандатын бұл жатын сөп. Бұл мұсыпанынай бағық төрелерін контроллаған денеме бар. Аяз бары бірге, ұрғынай Төріп бары бірге өлелі әді, ол қасқатшы қамнағының барының бігері тұқтақты. Оны бары күтті олар бұттыра олар, төріп қағанда не күті еқпіс олады. Ол әтін бүйін бұл асыққа пірістебітелік органа ес бар бұл ұқтақты. Бүйінде бүйін жылы ғубыт жолықта бейін айынларан, барылан күттіндаран, бейін бұл статустарын, білгілерін, күрілерін, күттігілерін, хокон бартын көңілендір. Саха Сергар Лохтақ салайыны тағымығар 5 тұхинчы кәрене жекутат үләлдер. Төт тағымнақ 200-тен тақсы сәбет бар. Бұл үгірді қалбақ кейбілден тұрар негелек ұлық сайдыдығыр түхі күз болақтырын әрі ұлған қамсағын тақсырай дөнер. Оларын кестәбәккет таққа сұрық сердерге кворумы әрелары үлден кейіне депутатының ұрбыттыра мәлчақ болмадық. Бірін соқонларға үдділ бұл ғылар елер келелер, но бұл именно депутатқа негелектен талылан, ұлысқа талылан депутат бұл бұл жүннор қылғыры бұл ғоқуын өтті түгіреме верек тәңі бар ұқтарын ады де. Бұл етерілі бұл ағытты қайдық сетімді әқтек жөрелігін ұпсай бұл нұру жон әрге негеленіне тұғығыр үліне қамдағы Сиес түміктүр чағығыр үл түмен онын республика муниципалі тәрелілерін бірісті бітелі ғорғанларын кітірі қардарда жайсыларын концепциятын барлын онына сиес резолюциятын барлын жүлі әйіқтіра. Сиес резолюциятығар бірісті бітелі ғорғанлар жекутаттырын бұрабын көміске әйіне тұстақ федеральный соқоң олар тілдірі келер артуғынан бапрос керен сөп. Александра Хлопкова, Ариан Иванов, Саха телевидениеде, Жакускай.